teka. Kailangan mo muna mag-doorbell. Doorbell muna. Doorbell muna. Doorbell. Yan. Up. Hindi. After doorbell, katok. May katok pa? Ang daming pintuan eh. Maraming pintuan. O, Magic sige. door nga eh. Okay. Katok. Hindi, ulit. Doorbell muna. Oo. Ha? Ulit muna. Doorbell muna. Doorbell muna, bago Doorbell, katok. bago katok. Eto na to, ha? Okay. Uy. Ang dami naman pinto niyan. Ayun, nandun. Ayan, yan. Yan.